1-1 niðurstaðan, hvernig er svona tilfinning eftir leik? Gott að ná hérna jöfnunarmarkið. Bara mjög svona sátt við frammistuna held ég. Það var ekkert slæmur leikur hjá báðum liðum. Þeir áttu líka hérna dauðafæri hjá Óskari og ég held að vera inni á hana. Heilt yfir, við getum verið sáttum í stig, erfum Kárvöll. Var ekki mikið að vera sóknarlega fram að markinu í dag? Þið horfum vantilega á þessum unnið stig svona úr því sem komið var? Já, ég meina, þú veist, við erum ekki að vinna leik í sumar og það er svona sem við þurfum að gera á og það er að gerast í næsta leikum. Við þurfum að safna stigum og svona mest pirrandi yfir þessu bara, við erum að spila vel flesta leiki og við bara erum að fá klaufuleg hérna mörk á okkur og já, bara svona, þú veist, ekkert svona eitthvað sem gengur ekki og við erum í sókn, við erum að halda boltanum en það vantar bara svona varnarlega aðeins meira. Kemur inn á bekknum í dag og ert hetja hákvæðinga í dag já. Með að ná, já, vinnur stigið. Hvaða skilaboð fækstu frá Brynnir eða hann á fórstina? Bara þessu, hérna var við komin og ég myndi skora og ég trúi það og ég gerði það í dag. Já, það er svona það sem þeir sögðu. Fannst þér ekki að stólið þessu? Já, ég hef alltaf trú að við getum stólið, það er alltaf hægt. Þannig að fótboltinn er í 90 mínútur og við getum skora á 2 mínútum, 2-3 mörk. Þannig að já, það er alltaf eftir fótbolta. Erum við 3 stig eftir 6 umferðir, það er vantilega örlítið minna heldur en þeir svona voru búin að gera okkur vonir um? Já, eins og ég sagði, við þurfum að vinna leik og bara við erum að spila vel, en það vantar bara svona heppin með okkur. Það sem mörgli á árinu er búið að vera með. Og eins og ég sagði, við þurfum bara að hugsa næsta leik og reynum að 3 stig við þá. Og það er svona markmið bara núna. Eða ég hörku leiknismönnum í næstu, þykir ég vantilega vonir að landa fyrsta sigurinn þá? Já, við viljum það. Það er bara að fá sigur sem fyrst og það er svona mentality við okkur fyrir næsta leik. Og hérna, þeir eru með gott lið og við líka. Við erum bara að vera lengur í deildinni og við erum meira hérna, experience í deildinni. Þannig að það er bara æfing á morgun og svo bara gera okkar reddi fyrir leikinni. Já, vel.